dan untuk dapat hadir pada malam hari ini mengikuti kajian rutin Aqidatul Muslimin di pertemuan ke-14 bersama guru kita Syekh Fadi Fuad Al-Mitin, Hafizullah. Dengan mengucap Alhamdulillahirabbil alamin dan salawat serta salam tidak lupa kita kirimkan kepada baginda kita Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah membawa kita dari zaman jahiliyah menuju zaman Islam yang seperti sekarang ini. Baik, sebelum memulai kajian pada malam hari ini, saya secara pribadi mengingatkan diri saya dan juga kepada seluruh jamaah Kalam Aswaja untuk tetap fokus, meluruskan niat, dan juga menanamkan dalam hati agar selalu berniat ikhlas karena Allah Ta'ala. Karena supaya kita mendapatkan manfaat baik dari ilmu maupun pahala, sehingga apa yang kita kerjakan pada malam hari ini tidak terbuang dengan sia-sia. Baik, untuk mengefisienkan waktu, saya langsungkan saja mempersilahkan kepada Ustadz Muhammad Kahfi untuk memulai kajian kita pada malam hari ini. Kepada beliau, dipersilakan. شيخي نبدأ. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. لله تعالى أخلص النية، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فأخلص النية لله تبارك وتعالى. اللهم ارزقنا الإخلاص بالنية والسداد في القول والعمل لله تعالى. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah. Salawat dan salam tetap tercurahkan ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Asy-Syaikh mengingatkan kita untuk selalu menghadirkan niat ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala. Karena baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya setiap amal saleh itu mesti diawali dengan niat dan setiap orang itu akan diberi ganjaran sesuai dengan apa yang ia niatkan. Marilah sama-sama kita menghadirkan niat ikhlas karena Allah. Naam Syekh. السؤال الرابع عشر تكلم على التوسل بالأنبياء. يجوز التوسل بهم بالإجماع. هناك أدلة أهل الحق من القرآن ومن الحديث ومن الإجماع. فبالإجماع يجوز التوسل بالأنبياء. أولا، ما هو التوسل؟ التوسل هو طلب جلب منفعة أو اندفاع مضرة من الله بذكر اسم نبي أو ولي إكراما للمتوسل به، مع اعتقاد أن الله هو الضار والنافع على الحقيقة. والدليل من القرآن على جواز التوسل قول الله تعالى في سورة المائدة الآية 35: وابتغوا إليه الوسيلة. نعم. Kita telah sampai pada pertanyaan yang ke-14, yaitu bicaralah tentang tawassul kepada para nabi. Kita akan menyebutkan dalil dibolehnya tawassul dari Al-Quran, begitu juga hadis dan ijma' para ulama, kesepakatan para ulama. Kesepakatan para ulama memperbolehkan tawassul kepada para nabi. Tapi sebelum kita menyebutkan dalil-dalil dari Al-Quran, hadis, begitu juga ijma', terlebih dahulu kita harus memahami apa itu tawassul.
Tawassul itu hukumnya boleh secara ijma' dan definisinya, pengertiannya itu adalah kita meminta supaya didatangkan manfaat, kebaikan kepada kita, atau supaya dijauhkan bahaya dari kita, meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menyebutkan nama seorang nabi atau nama seorang wali dengan tujuan untuk memuliakan orang yang kita tawassuli, disertai dengan keyakinan di dalam hati bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang memberikan manfaat dan Allah yang menjauhkan mudarat bahaya dari kita. Dalil dibolehnya tawassul dari Al-Quran di dalam surah Al-Ma'idah ayat 35, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Maknanya, carilah olehmu perantara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. إذن التوسل هو طلب جلب منفعة. مثال على جنب المنفعة قول اللهم ارزقني مالا حلالا، ارزقني أولادا صالحين بجاه النبي محمد عليه الصلاة والسلام، اللهم جنبني كذا، اللهم اشفني من كذا، بجاه الأولياء، بجاه الصالحين، بجاه الأنبياء، بجاه سيدنا محمد. هذا مثال أو أمثلة على جلب المنفعة. نسأل الله متوسلين بالنبي محمد، بسائر الأنبياء، بسيدنا عيسى مثلا. نعم. Pertama kita sebutkan, pengertian dari tawassul adalah kita meminta kepada Allah untuk didatangkan kebaikan, manfaat kepada kita. Contoh yang disebutkan oleh Syekh seperti kita mengatakan Allahumma rzuqni malan halala. Ya Allah, berikanlah kami harta yang halal. Urzuqni auladan salihin. Berikanlah kami ya Allah, atau berikanlah aku anak-anak yang salih bijahin Nabi Muhammad, dengan kemuliaan keagungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau kita menyebutkan ya Allah, berikanlah aku pertolongan dengan keagungan para orang-orang saleh, begitu juga para wali-wali Allah, begitu juga para nabi-nabi Allah. Atau kita mengatakan dengan keutamaan keagungan Sayyidina Isa alaihi salam. Ini contoh tawassul dengan meminta kebaikan untuk kita kepada Allah Subhanahu wa taala. إذن التوسل هو طلب جلب منفعة أو اندفاع مضرة. مثال على اندفاع مضرة كان يقول الشخص اللهم ارفع البلاء عن فلان، عني، عن أمي، عن أبي، بجاه النبي محمد صلى الله عليه وسلم، أو بجاه سيدنا عيسى أو سيدنا موسى. نعم. Kita telah sebutkan tadi pengertian dari tawassul, meminta kebaikan, manfaat, atau meminta kepada Allah supaya dijauhkan bahaya dari kita. Seperti kita mengatakan, Allahumma rfa'il bala an fulanin. Atau kita mengatakan, anni wa an abi wa an ummi. Ya Allah, angkatkanlah bala. Angkatkanlah bala dari fulan atau dariku. Angkatkanlah bala dari kedua orang tuaku, ibuku, ayahku, dengan keagungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau dengan keagungan Nabi Isa alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam. Ini namanya tawassul dengan tujuan untuk atau dengan tujuan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar dijauhkan mudarat bahaya dari kita. إذن التوسل هو طلب جلب منفعة أو اندفاع مضرة من الله. نسأل الله بذكر اسم نبي أو ولي إكراما للمتوسل به كما بينا، مع شيء مهم وهو مع اعتقاد أن الله هو الضار والنافع على الحقيقة، فليس النبي أو الولي هو الذي
يخلق المضرة أو المنفعة؟ خالق المنافع وخالق المضار هو الله. الضار والنافع على الحقيقة هو الله. فنحن نتوسل بالنبي أو الولي، ولكن الطلب ممن؟ من الله. الله تعالى جعل هذه الدنيا على الأسباب والمسببات، والنبي صلى الله عليه وسلم علمنا أن نتوسل به، فهو سبب لنيل المرادات من جلب المنفعة أو اندفاع المضرة، كما في حديث الأعمى الذي سيمر ذكره بعد قليل. والله تعالى هو الذي أظهر المعجزات على أيدي الأنبياء، وهو الذي رد للأعمى بصره. فالله هو النافع، هو الضار على الحقيقة، ليس النبي أو الولي. إنما نحن نسأل الله بجاه النبي أو الولي إكراما للمتوسل به أن تحصل لنا المنفعة أو تندفع عنا المضرة. نعم. Kita ulangi definisi atau pengertian dari tawassul adalah meminta manfaat atau meminta supaya dijauhkan bahaya dari kita. Ingat, minallah, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi dengan menyebutkan nama nabi atau nama seorang wali dengan tujuan untuk memuliakan orang yang kita tawassuli. Di sini Syekh menyebutkan sesuatu yang sangat penting. Termasuk pengertian dari tawassul yaitu adalah ma'tiqadi, disertai dengan keyakinan bahwasanya yang memberikan manfaat, yang menjauhkan mudarat dari kita, menjauhkan bahaya dari kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Karena an-nafi' wad-dhar, yang menjauhkan mudarat, bahaya, yang memberikan manfaat fil haqiqah, 'alal haqiqah, itu adalah Allah Subhanahu wa taala. An-Nabi tidak menjadikan manfaat bagi kita. Nabi tidak menjauhkan mudarat bagi kita, dari kita. Begitu juga seorang wali tidak memberikan manfaat kepada kita. Begitu juga tidak menjauhkan bahaya dari kita. Akan tetapi kita menyebutkan nama mereka dengan tujuan untuk memuliakan mereka, disertai dengan keyakinan bahwasanya yang memberikan mudarat dan memberikan manfaat itu hanyalah Allah Subhanahu wa taala, bukan nabi atau wali. Oke. Allah Subhanahu wa taala menjadikan dunia ini alal asbab. Allah Subhanahu wa taala jadikan dunia ini dan menjadikan di dalam dunia ini sebab-sebab, begitu juga musabbabat. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kita tawassul supaya kita meminta manfaat dari Allah Subhanahu wa taala, supaya kita meminta kepada Allah supaya dijauhkan bahaya dari kita. Nabi mengajarkan hal tersebut sebagaimana disebutkan dalam hadisul a'ma yang akan kita sebutkan sebentar lagi insya-Allah. Allah Subhanahu wa taala menampakkan kepada para nabi mukjizat. Dan Allah Subhanahu wa taala yang mengembalikan pandangan atau penglihatan orang yang buta yang disebutkan dalam hadisul a'ma. Dari sini dapat kita fahami, kita bertawassul kepada Nabi, kita bertawassul kepada seorang wali, itu dengan tujuan untuk memuliakan mereka. Tapi keyakinan di dalam hati kita tetap bahwasanya yang memberikan manfaat dan yang menjauhi mudarat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Itu makna tawassul. Naam, Syekh. الله تبارك وتعالى أمرنا أن نتوسل بغيره في القرآن الكريم بدليل هذه الآية وابتغوا إليه الوسيلة. فلو أن التوسل هو شرك، هو كفر كما يدعي بعض الناس، لما أمرنا الله تبارك وتعالى أن نبتغي إليه الوسيلة، يعني أن نطلب من الله متوسلين بغيره. فهل الله يعلمنا ويأمرنا بالشرك؟ أكيد لا. إذن هذا دل على جواز التوسل وعلى أن هؤلاء الذين يحرمون التوسل
قد حرموا ما أحل الله. فهؤلاء هم الذين خالفوا الدين، خالفوا القرآن، خالفوا الشريعة. فالحذر الحذر، هؤلاء خطرهم شديد، لا يفهمون المعاني ويزعمون أنهم يفهمون. هذا جهل مركب، ليس أنه مجرد جاهل ويدعي العلم ويناقش على ذلك وهو على ضلال مخالف للدين. الله تعالى قال: وابتغوا إليه الوسيلة. نعم. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Carilah perantara untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari ayat ini dapat kita fahami bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk bertawassul kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Kalaulah tawassul kepada selain Allah Subhanahu wa taala merupakan kesyirikan, niscaya Allah Subhanahu wa taala tidak akan perintahkan atau Allah Subhanahu wa taala tidak akan memerintahkan kita untuk bertawassul kepada selain Allah. Bukankah kita meminta kepada Allah dengan bertawassul menyebutkan nama nabi atau menyebutkan nama seorang wali? Ini adalah tawassul kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dan mustahil Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita sesuatu yang merupakan syirik. Allah perintahkan kita untuk bertawassul kepada selain Allah, dan itu hukumnya boleh, bukan merupakan kesyirikan, karena Allah mustahil memerintahkan kita untuk melakukan kesyirikan. Jadi orang-orang yang mengharamkan tawassul, orang-orang yang tidak membolehkan tawassul, ketahuilah mereka telah melakukan atau mengatakan sesuatu yang tidak ada atau sesuatu yang bertentangan dengan apa yang ada di dalam Al-Quran. Mereka telah mengharamkan sesuatu yang Allah halalkan. Kata Syekh apa? Khataruhum syadid. Bahaya yang ada pada mereka, yang mereka ucapkan, itu sangat-sangat dahsyat. Pengharaman mereka terhadap tawassul itu sangat-sangat bahaya. Mereka orang-orang yang mengharamkan tawassul, mereka tidak memahami makna-makna yang ada di dalam Al-Quran. Tetapi mereka tidak mengetahui hal tersebut. Dan mereka mengaku kalau mereka adalah orang yang alim, orang yang mengetahui. Kata Syekh apa? Ini disebut dengan jahil murakkab. Bodoh, tetapi tidak mengetahui kalau dirinya bodoh. Namanya jahil murakkab. Mereka tidak mengetahui makna-makna yang ada di dalam Al-Quran, tapi masih sanggup mengaku kalau mereka memahami Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala menghalalkan tawassul, lalu mereka mengharamkan. Berarti mereka mengharamkan sesuatu yang Allah halalkan di dalam Al-Quran, dan ini adalah sesuatu yang jahil, sesuatu kebodohan dari mereka. Dan mereka merupakan orang yang sesat, hamba-hamba yang disesatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Naam Syekh. هذه الآية كل شيء إلا الله. يعني هذه الأسباب اعملوا بها، اعملوا بالأسباب فيحقق لكم المسببات، يحقق لكم الله مطالبكم بهذه الأسباب، معناه بالأعمال الصالحة. فإذا جاز التوكل وهذا من باب أولى، لأن الأعمال الصالحة مخلوقة، والرسول صلى الله عليه وسلم أفضل المخلوقات على الإطلاق. نعم. أنتم بينتم معنى الآية يعني؟ ماذا؟ بينت معنى الآية. نعم. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wabtaghu ilaihil wasilah." Apa makna firman Allah, "Wabtaghu ilaihil wasilah"? Kullu syai'in yuqarribukum ila Allahi fatlubuh. Segala sesuatu
yang mendekatkan diri atau merupakan sebab kalian mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka lakukanlah, carilah sebab tersebut. Oke? Lakukanlah sebab tersebut. Ini makna firman Allah, wabtaghu ilaihil wasilah. Carilah sebab-sebab yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Niscaya ketika kalian melakukan sebab-sebab tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan apa yang kalian inginkan disebabkan hal-hal atau asbab yang telah kalian lakukan, yaitu kita melakukan amalus salihah. Ketika kita meminta kepada Allah dengan cara melakukan kebaikan, dengan cara melakukan amalus salihah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan apa yang kita minta disebabkan kebaikan yang kita lakukan. Kalaulah bertawassul dengan sesuatu yang mafdul, yaitu amalus salihah yang merupakan sesuatu yang mulia, itu diperbolehkan. Maka bertawassul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan makhluk yang paling mulia, itu lo boleh. Membabil aula, lebih utama, itu hukumnya boleh. Kata Syekh apa? Karena kebaikan, amal-amal salih itu merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan kita bertawassul dengan amal soleh yang kita lakukan, maka bertawassul dengan Rasulullah yang merupakan afdalul makhlukat, makhluk yang paling mulia alal itlaq, hukumnya boleh. Jadi tawassul kepada Nabi, hukumnya boleh. Inilah makna dari firman Allah, wabtaghu ilaihil wasilah. Kita diperintahkan untuk mencari asbab, mencari sebab untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam, Syekh. نعم. ورد في الحديث الذي رواه البخاري أن 3 أشخاص دخلوا إلى غار، فانقلبت صخرة فسدت عليهم باب الغار. فقال بعضهم لبعض: فلنسأل الله سبحانه وتعالى بعمل، كل واحد منا بعمل عمله لله تعالى. فذكر الأول شيئا فتحركت الحجرة قليلا ولم ينفتح باب الغار، لم يستطيعوا الخروج. ثم ذكر الثاني أمرا آخر، أيضا تحرك الحجر هذه الصخرة لكن لم يستطيعوا المرور. فذكر الثالث أمرا فانفرج عنهم، فتح باب الغار وخرجوا منه. الحديث طويل فيه تفاصيل ماذا قال كل واحد من هؤلاء الثلاثة، لكن هذا خلاصته. فإذا كانت التوسل بالعمل الصالح وهو مخلوق ورسول الله أفضل المخلوقات فهو الأفضل، فإذا كان جاز بالعمل الصالح المخلوق التوسل به، فكيف بأفضل المخلوقات الذي هو رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ نعم. Para hadirin, disebutkan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari meriwayatkan satu hadis bahwasanya ada 3 orang yang mereka masuk pada satu goa. Lalu goa tersebut tertutup oleh batu yang besar sehingga mereka tidak bisa keluar di goa tersebut. Maka setiap dari mereka mengatakan kepada yang lainnya, hendaklah setiap dari kita bertawassul dengan amal solih yang pernah kita lakukan hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Salah satu, yang pertama dari mereka mengatakan atau bertawassul dengan amal soleh yang pernah ia lakukan. Kemudian batu tersebut bergeser tetapi belum mampu untuk atau mereka belum bisa untuk keluar dari gua itu. Yang kedua juga bertawassul. Kemudian bergeser batu itu sedikit, tapi belum juga masih belum bisa keluar dari gua itu. Dan yang ketiga bertawassul dengan amal soleh yang ia lakukan sehingga batu itu terbuka dengan sepenuhnya lalu mereka keluar dari gua itu.
Dari hadis yang telah kita sebutkan, yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari, bukankah ketiga orang tersebut bertawassul dengan amal soleh yang pernah mereka lakukan, mencari ridho Allah Subhanahu wa taala, ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala? Amal soleh itu merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa taala dan boleh bertawassul dengan amal soleh. Amal soleh makhlukah, yaitu ciptaan Allah. Bagaimana dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan afdalul makhlukat, yaitu makhluk yang paling mulia alal itlaq, paling tinggi, tidak ada di atasnya. Makhluk yang paling mulia adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jikalau boleh kita bertawassul dengan amal soleh, maka lebih utama kita bertawassul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan afdalul makhlukat, makhluk yang paling mulia. Itu yang dimaksud. Kemudian kata Syekh, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, di situ merupakan hadis yang panjang yang terdapat juga rinci-rincian. Tapi kita menyebutkan khulasah, yaitu secara ringkas saja hadis yang diriwayatkan Imam Bukhari menyatakan bahwasanya boleh bagi kita untuk bertawassul dengan amal soleh yang telah kita lakukan. Itu dia. Naam Syekh. وقد ورد في حديث مشهور بحديث الأعمى أن الرسول أن أعمى أتى إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا الحديث رواه الطبراني، فشاكيا ذهاب بصره وأنه يريد أن يصلي جماعة وليس معه قائد يدله يقوده، فقال له الرسول: إن شئت صبرت وإن شئت دعوت لك. فقال: إنه شق علي ذهاب بصري، يعني طلب من الرسول أن يدعو له. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام: أن ائت الميضاء، ذهب إلى الميضاء وتوضأ، ثم صلي ركعتين، ثم علمه لفظا فيه التوسل به. فالرسول صلى الله عليه وسلم علم الأعمى أن يتوسل به، ففعل الأعمى في غير حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني النبي كان في المسجد يتكلم مع أصحابه، وذاك الرجل ذهب فتوضأ وصلى ودعا بتلك الدعاء الذي علمه إياه الرسول، فرد الله بصره إليه. هذا الحديث رواه الإمام الطبراني في المعجم الكبير والمعجم الصغير وصححه. الإمام الطبراني رحمه الله مع كبر معجمه ذكر عدة أحاديث وهي صحيحة، ومع كبر حجم هذا المعجم الكبير لم يذكر عن حديث أنه صحيح إلا هذا الحديث. فالإمام الطبراني رواه وصححه، أثبت صحته. نعم. Warada fil hadis, disebutkan dalam satu hadis, jelas suara saya? Jelas Ustaz. Bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu mengajarkan tawassul kepada orang yang buta. Jadi cerita hadis itu, ada seorang yang buta. Dia ingin pergi melaksanakan sholat jamaah. Akan tetapi dia tidak memiliki orang yang bisa membawanya atau memandunya untuk pergi ke masjid melaksanakan sholat jamaah. Lalu ia mengadu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia mengatakan bahwasanya buta atau hilangnya pandanganku itu memberatkan bagiku. Lalu Nabi mengatakan, in syi'ta sabarta wa in syi'ta da'utu lak. Kalau engkau mau bersabar, maka bersabar. Tapi kalau engkau tidak bisa, maka aku akan mendoakanmu. Lalu dia mengatakan, syukka alayya dhahabu basari. Maknanya adalah
terlalu berat wahai baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hilangnya pandanganku. Aku tidak bisa mengerjakan ini, pergi sholat jamaah dan sebagainya. Lalu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan doa, mengajarkan dia doa tawassul. Mengajarkan dia doa tawassul, lalu Nabi mengatakan itil midha'ah, datanglah ke tempat wudu, kemudian berwudu, lalu melaksanakan sholat sunnah 2 rakaat dan bacalah doa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu orang yang buta itu pergi dan dia berwudu lalu sholat 2 rakaat, lalu ia membaca doa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghairi hadratin nabi. Ingat, di sini penting sekali. Yang bertawassul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu tidak di hadapan baginda Rasul. Ia bertawassul dengan Nabi itu di belakang atau pada saat baginda Rasul tidak ada di hadapannya. Ia bertawassul tidak di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala mengembalikan pandangannya setelah itu. Jadi setelah dia melakukan apa yang diperintahkan oleh baginda Rasul, membaca doa tawassul, lalu Allah Subhanahu wa taala mengembalikan pandangannya. Ingat, mengembalikan pandangannya. Dan hadis ini itu diriwayatkan oleh Imam Al-Tabarani di dalam kitab Al-Mu'jamul Kabir, begitu juga Al-Mu'jamul Saghir, dan Imam Al-Tabarani mensahihkan hadis ini. Subhanallah. Setebal-tebalnya kitab Mu'jam Al-Kabir, begitu juga Al-Mu'jam Al-Saghir, Al-Imam At-Tabarani tidak menyebutkan satu pun pada hadis yang ada di dalam kitab itu bahwa hadis itu sahih, kecuali pada hadis tawassul ini. Jadi banyaknya hadis yang disebutkan di dalam kitab Al-Mu'jamul Kabir, begitu juga Al-Mu'jamul Saghir. Imam At-Tabarani tidak menyebutkan kalau hadis itu sahih kecuali pada satu tempat, yaitu hadisul a'ma. Hadis tawassulnya seorang yang buta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam At-Tabarani mengatakan hadis ini sahih. Ya, subhanallah. Naam, Syekh. Jelas ya? Jadi kitab Al-Mu'jam Al-Kabir, begitu juga Al-Mu'jam Al-Saghir, itu kitab yang tebal. Banyak sekali hadis-hadis yang disebutkan oleh Imam Tabarani. Tetapi Imam Tabarani tidak menyebutkan setiap hadis sahih, sahih, sahih. Tidak. Kecuali pada satu hadis, yaitu hadisul a'ma. Tentang tawassulnya orang yang buta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyebutkan hadis ini sahih. Saya sendiri melihat, subhanallah. Naam, Syekh. Ini hilang, Syekh, jaringannya. Sepertinya Syekh-nya terkeluar dari room, Ustaz. Lalu apa yang harus kita lakukan? Mohon bersabar sebentar, mungkin ada gangguan jaringan sedikit. Nanti ada sesi tanya jawabnya nggak ya? Insya Allah 1-2 pertanyaan karena setelah ini kita mau adakan lomba. Pertanyaan mohon seputar materi ya tentang tawasul. Itu ada Syekh Fadi, tapi mic-nya mati. Kalau seputar hadis gitu kan tadi kan ngebahas hadis gitu ya. Ya, betul. Boleh hadis. Karena ini saya pernah Syekhi, la nasma'u sautak. الآن تسمعني؟ Naam, la nasma'ukum. ما شاء الله، مقدر.
هذا baik. إصبعي لمس الصوت بالغلط كأنه. Ya Allah. طيب نعيد. فائدة. لفظ حديث يطلق عند علماء الحديث على ما يرفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم، يعني قال الصحابي قال النبي عليه الصلاة والسلام. ويطلق لفظ الحديث أيضا على ما يوقف على الصحابي، هذا يقال عنه حديث وهذا يقال عنه حديث، لأن هذا الحديث الذي ورد عند الطبراني حديث طويل، حديث الأعمى، فيه جزء مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وفيه جزء موقوف على الصحابي عثمان بن حنيف، وهو أن رجلا كان يختلف في زمن سيدنا عثمان بن عفان إلى سيدنا عثمان بن عفان يريد حاجة منه، وكان سيدنا عثمان منشغل بأمور المسلمين، فكان الحاجب لا يدخله على سيدنا عثمان. عدة مرات حاول ولم يستطع، فرأى عثمان بن حنيف هذا الصحابي، رأى هذا الرجل الصحابي عثمان بن حنيف، فقال له أن له حاجة عند عثمان بن عفان وهو لا ينظر إليه ولا يجعله أن يدخل إليه، فشكى له ذلك. فقال له عثمان بن حنيف: اذهب إلى الميضأة، توضأ وصلي ركعتين وقل هذه الكلمات، ثم تعال إلي حتى نذهب إلى عثمان بن عفان. فالرجل ذهب، توضأ، صلى ركعتين، دعا بهذا الدعاء، وذهب إلى عثمان بن حنيف مباشرة لوحده من غير وذهب إلى عثمان بن عفان لوحده من غير عثمان بن حنيف. فلما رآه الحاجب أدخله مباشرة، فلما دخل على عثمان بن عفان أجلسه عثمان بن عفان على تنفسته، يعني على مكان هو خاص، على مكان يجلس عليه إكراما له. فقال له أنه كان منشغلا وأنه ما ذكر حاجته إلا الآن، فالآن قل حاجتك إن شاء الله نقضيها لك. فذكر حاجته فقضاها له عثمان بن عفان. ثم خرج هذا الرجل مسرورا فلقي عثمان بن حنيف فقال له: والله ما كلمني ولا نظر إلي حتى كلمته في. فقال عثمان بن حنيف: والله ما كلمته، لكني شهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أتى رجل الأعمى إليه وقال له النبي أن يفعل ذلك، فهو فعل وقال له كما قال النبي للأعمى، فتحقق مراده. فلذاك الأمر الجزء الذي هو الذي حصل مع النبي يقال عنه حديث، والجزء الذي حصل مع عثمان بن حنيف أيضا يقال عنه حديث، كما ذكر الإمام السيوطي في تدريب الراوي. وقد أطلق الإمام أحمد لفظ الحديث على أثر لعمر في الجبن الذي يأتي به المجوس، وكان من عاداتهم أن يستعملوا في الجبن أنفحة الميتة، ذكر ذلك ابن رجب الحنبلي بكتاب جمع العلوم والحكم. نعم. سمعتني؟ Ya, تفضل. jadi hadis tawassul yang cerita tentang al-a'ma yang bertawassul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ceritanya itu ada dua bagian. Yang pertama disebutkan tentang bolehnya tawassul kepada Nabi, yang itu cerita tentang orang yang buta dan itu hadis yang marfu'. Oke, hadis yang marfu' yang
dikatakan oleh dari sahabat kemudian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya sanad tersebut langsung ke baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada juga ceritanya sebagian itu hadis mauquf, yaitu yang dia bersambung kepada sahabat, tidak sampai kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ceritanya berbeda. Yaitu hadis mauquf dari siapa? Utsman bin Hunayf. Jadi ceritanya hadis mauquf tersebut, Utsman bin Hunayf adalah seorang perawi yang dia menyaksikan hadis orang buta yang ada pada masa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada masa Utsman bin Affan radhiyallahu anhu ada seorang laki-laki yang ingin berjumpa dengan Utsman bin Affan. Tetapi tidak pernah ia dapatkan, tidak pernah ia menjumpai Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Lalu ia berjumpa dengan Utsman bin Hunayf. Dan Utsman bin Hunayf mengajarkan atau mengatakan kepada orang tersebut, datanglah ke tempat wudhu, lalu engkau berwudhu, okey. Lalu engkau berwudhu dan solat 2 rakaat, lalu bacalah doa tawassul, doa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah kepada orang yang buta. Lalu laki-laki tersebut keluar atau pergi ke tempat berwudhu, lalu ia solat 2 rakaat. Kemudian dia membaca doa tawassul yang diajarkan baginda Rasul kepada orang yang buta. Setelah itu, ia pergi ingin menjumpai Utsman bin Affan. Pada saat sampai di pintu masuk, hajib, yaitu penjaga tempat Utsman bin Affan, itu mempersilahkan ia masuk untuk menemui Utsman bin Affan. Kemudian Utsman bin Affan memerintahkannya duduk, lalu menceritakan apa yang ia butuhkan. Dan Utsman bin Affan mengatakan bahwasanya selama hari ini dia itu memiliki kesibukan sehingga tidak bisa mendengarkan kebutuhan apa yang diinginkan oleh laki-laki itu. Sekarang sebutkan apa yang engkau inginkan, sebutkan kebutuhanmu, niscaya insyaallah ya Utsman akan memenuhinya. Lalu ia ceritakan kebutuhannya, hajatnya kepada Utsman bin Affan. Setelah itu ia keluar dalam keadaan bahagia. Dia keluar dalam keadaan bahagia. Lalu ia berjumpa dengan Utsman bin Hunayf dan menceritakan apa yang terjadi kepadanya, bahwasanya ia telah menjumpai Utsman bin Affan setelah ia solat 2 rakaat lalu membaca doa tawassul. Kemudian Utsman bin Hunayf mengatakan, doa tawassul itu, yang ia ajarkan kepada seorang laki-laki tersebut, itu ia dengar dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat baginda Nabi mengajarkan orang buta mengajarkan orang buta doa tawassul yang telah ia sebutkan atau yang ia ajarkan kepada laki-laki itu. Baik hadis yang telah kita sebutkan, hadisul a'ma, yaitu marfu' ataupun mauquf, keduanya disebutkan dengan hadis. Kedua-duanya disebut dengan hadis. Baik marfu' juga hadis, mauquf juga hadis. Sebagaimana yang telah ditetapkan oleh para ulama di dalam kitab mustalah hadis, di dalam kitab mustalah hadis. Ini disebutkan oleh As-Suyuti di dalam Tadribur Rawi. Dah, Al-Imam, begitu juga Al-Imam Ahmad itu menitlaqkan lafaz hadis kepada hadis Umar radhiyallahu anhu pada al-jubun syekhi. نعم Al-jubun الذي تقصده الذي نأكله. نعم نعم الجبن الذي نأكله يؤكل الجبنة يعني. هذه أنفحة الذي شيء يستخرج من بطن الإنسان، هذا يسمى بأنفحة. يوجد شيء يستخرج من بطن الحيوان يسمى أنفحة، فيوجد أنفحة حيوانية ويوجد أنفحة نباتية. فالجبن منه ما يستخدم فيه أنفحة حيوانية أو أنفحة نباتية. والمراد الميتة هنا الميتة من الحيوان. نعم أكيد، لكن النبات لا يقال عنه ميتة. Labbaik Syekh. Jadi di sini penitlakan hadis Imam Ahmad masalah lafaz hadis juga Imam Ahmad masalah lafaz hadis dia mengitlakkan kepada asar Umar radhiyallahu anhu pada cerita tentang jubun, yaitu keju kalau bahasa kitanya, yang didatangkan oleh orang-orang Majusi. Bahwasanya kebiasaan orang-orang Majusi, mereka itu menggunakan keju
atau sesuatu yang seperti keju yang itu muncul dari atau diambil dari eh, tubuh seekor hewan yang telah mati. Jadi ada sebagian hewan tuh kata Syekh, kalau dia mati itu bisa diambil bagian dalamnya dijadikan seperti jubun, seperti makanan, seperti roti, apa keju seperti itu. Nah, Syekh. نعم. طيب، ثم ممن ذكر وصحح حديث الأعمى الكثير من المحدثين، منهم المنذري في كتابه الترغيب والترهيب، حتى إن ابن تيمية المجسم في كتابه المسمى قاعدة جليلة في التوسل والوسيلة، وهو المشهور في تحريم التوسل والتبرك، ذكر هذا الحديث وذكر أنه يتبرك بأنه يتوسل بالنبي صلى الله عليه وسلم. متناقض هذا الرجل. وكذلك الأمر الإمام السخاوي في القول البديع، ورواه ابن ماجه في السنن، والحاكم في المستدرك، والترمذي في السنن، وغيرهم كثير. فهذا كله يدل على أن حديث الطبراني هذا حديث الأعمى ثابت عن رسول الله. نعم. Jadi hadisul a'ma, bahwasanya orang yang buta bertawassul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak di hadapan baginda Nabi. Kalau ada yang bertanya, apakah hadis ini sahih atau tidak? Sehingga bisa kita jadikan dalil. Jawabannya sahih. Dah. Dan termasuk orang-orang yang atau para ulama yang mensahihkan hadis ini termasuk Al-Munziri di dalam kitab At-Targhib wa Tarhib. Dia mensahihkan hadisul a'ma. Oke. Begitu juga Ibn Taimiyah, seorang mujassim yang meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki anggota badan, memiliki bentuk. Mujassimah. Oke, mujassim. Ibn Taimiyah mensahihkan hadis ini dan dia sebutkan hadis ini di dalam kitabnya Qa'idatun Jalilatun fit Tawassuli wal Wasilah. Oke. Dan Ibn Taimiyah itu orang yang terkenal dalam pengharaman atau orang yang terkenal karena dia mengharamkan yang namanya tawassul. Begitu juga tabarruk. Ibn Taimiyah terkenal dengan apa? Dengan sosok yang mengharamkan tawassul, begitu juga tabarruk. Tetapi ia mensahihkan hadisul a'ma dan ia sebutkan di dalam kitabnya Qa'idatun Jalilatun fit Tawassuli wal Wasilah. Begitu juga yang mensahihkan hadisul a'ma As-Sakhawi di dalam kitab Al-Qaulul Badi'. Begitu juga hadis ini diriwayatkan oleh Ibn Majah di dalam Sunan dan mensahihkannya. Begitu juga Al-Hakim di dalam kitab Al-Mustadrak dan dia mensahihkan hadisul a'ma. Begitu juga Imam At-Tirmizi di dalam Sunan dan dia mensahihkan hadis ini juga. Begitu juga selain mereka, orang-orang yang telah ulama yang telah kita sebutkan tadi, banyak sekali para ulama yang mensahihkan hadis ini. Dan ini menunjukkan bahwasanya tawassul itu hukumnya boleh. انهيتها؟ Naam Syekhi. أو. Naam Syekhi. ورد في الحديث هذا، ورد في حديث عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال: حياتي خير لكم ومماتي خير لكم، تحدثون ويحدث لكم، ووفاتي خير لكم، تعرض علي أعمالكم، فما رأيت من خير حمدت الله، وما رأيت من شر استغفرت لكم. هذا رواه الهيثمي في مجمع الزوائد، رواه البزار في مسنده، ورجاله رجال الصحيح. هذا الحديث حجة
في جواز التوسل بالرسول صلى الله عليه وسلم في حياته وبعد مماته، في حضرته وفي غير حضرته. وليس الأمر كما يقول ابن تيمية، فإنه قال لا يجوز التوسل إلا بالحي الحاضر، وهذا كلام لا دليل عليه، إنما هذا هو كلامه قوله وما ورد في الحديث الثابتة عن رسول الله بخلاف ما قال. فهذا ابن تيمية في هذا الكتاب، في كتابه المسمى قاعدة جليلة في التوسل والوسيلة، ذكر ذلك أنه لا يجوز التوسل إلا بالحي الحاضر. والألباني يتبعه في هذا الشذوذ. فالألباني طعن على زعمه في القدر الموقوف من حديث الألباني، من الحديث حديث الطبراني الذي هو قول عثمان بن حنيف. الألباني عنده كتاب سماه التوسل أنواعه وأحكامه، فكلام الألباني لا يعمل به. وهذا الخبط للألباني، يعني أنه كان متناقض ويتناقض في كلامه، هو مجاوزته حده، يعني ما عرف قدر نفسه فوقف، بل تجرأ وتكلم حيث ليس له أن يتكلم، لأنه ليس من أهل هذا الفن، حيث لم يقف عند نصوص علماء الحديث أن من لم يبلغ مرتبة الحافظ ليس له التصحيح والتضعيف، وكذا الحكم بالوضع، أن يقول عنه هذا حديث مثلا موضوع، ليس ذلك إلا للحافظ، وهو ليس بحافظ، هو لا يحفظ 10 أحاديث بالإسناد إلى رسول الله، فكيف يقال عنه الحافظ الألباني أو صححه الألباني كما يزعم وينشر أتباعه، يجعلونه برتبة الحفاظ وهو ليس كذلك. نعم. هذا الحديث تحدثون ويحدث لكم، ما معناه شيخي؟ يعني يحصل معكم أمور. Dalam satu hadis disebutkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, hayati khairul lakum. Hidupku itu merupakan kebaikan bagi kalian. Wa mamati khairul lakum, dan matinya atau wafatnya, meninggalnya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga merupakan kebaikan bagi kalian. Tuhdisuna wa yuhdatsu lakum, maknanya kata Syekh akan terjadi kepada kalian beberapa perkara. Wa wafati khairun lakum, dan wafatku, meninggalnya aku, kata Nabi, itu juga merupakan kebaikan bagi kalian. Tu'radu alayya a'malukum, akan diperlihatkan amal-amal kalian kepadaku. Maka ketika aku melihat atau mengetahui sesuatu yang baik, maka aku memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika aku melihat sesuatu yang buruk, aku meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini perlu kita ketahui, yang penting untuk kita baris bawahi. Wa mamati wa wafati khairun lakum. Hidup Nabi, meninggalnya Nabi, wafatnya Nabi itu merupakan kebaikan bagi kita. Dan hadis yang telah kita sebutkan ini disebutkan oleh Al-Haythami di dalam kitab Majma' Az-Zawaid. Begitu juga Al-Bazzar di dalam musnadnya, yani Musnad Al-Bazzar menyebutkan hadis ini. Dan rijal, yaitu perawi hadis yang telah kita sebutkan tadi, itu sahih. Oke? Rijalus sahih. Dan hadis yang ini, yang kita sebutkan tadi, itu menjadi satu hujjah, satu dalil, bantahan terhadap, atau satu dalil bolehnya bertawassul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik pada masa hidup beliau atau setelah wafatnya, baik di hadapan baginda Rasul ataupun di belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
baik pada masa hidup beliau, ataupun beliau setelah meninggal, ataupun di hadapannya, ataupun tidak di hadapannya, tawassul kepada Nabi hukumnya boleh berlandaskan dengan hadis yang telah kita sebutkan. Dan bukan perkara tawassul sebagaimana yang disebutkan oleh Ibn Taimiyah. Ibn Taimiyah mengatakan, tidak boleh bertawassul kepada seseorang yang al-hayyil hadir, orang yang hidup dan dia berada di hadapan kita. Ibn Taimiyah mengatakan tawassul itu tidak boleh kecuali kepada orang yang hidup dan dia hadir di hadapan kita. Artinya Pak Ibn Taimiyah mengatakan sesuatu yang tidak ada landasannya. Mengatakan sesuatu yang tidak benar, yang tidak boleh kita berpatokan dengan apa yang ia katakan. Karena itu tidak sesuai dengan apa yang disabdakan oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Ibn Taimiyah menyebutkan perkataan yang salah ini, kata dia, tawassul itu tidak boleh kecuali dengan orang yang hidup dan hadir di hadapan kita. Dia menyebutkan di dalam kitabnya Qa'idatun Jalilatun fit Tawassuli wal Wasilah. Kata dia seperti itu. Kemudian seorang yang mengikuti Ibn Taimiyah yang bernama Al-Albani, bernama Al-Albani. Dia bukan seorang hafiz, bukan ahli hadis, Dia mengatakan sesuatu yang buruk terhadap hadis mauquf, hadis Utsman bin Hunayf yang seorang laki-laki itu ingin menjumpai Utsman bin Affan dan dia ingin menyampaikan kebutuhannya, hajatnya kepada Utsman bin Affan. Lalu dia bertemu dengan Utsman bin Hunayf dan Utsman bin Hunayf mengajarkan dia doa tawassul. Al-Albani itu mengatakan bahwasanya hadis ini bermasalah, hadis ini tidak bisa jadikan dalil, kata dia. Hadis ini bukan sahih dan sebagainya. Jadi perkataan Albani ini disebutkan di dalam kitabnya At-Tawassul wa Anwa'uhu wa Ahkamuhu. Kata dia seperti itu. Penting kita ketahui, Al-Albani, yaitu pengikut Ibn Taimiyah, dia itu telah melewati batas. Ucapan dia telah melewati batas. Dia bukan seorang hafiz, bukan orang yang ahli hadis, bukan orang yang hafal hadis, dan tidak bisa dijadikan dalil ucapannya. Perlu kita ketahui juga, para hadirin, orang yang tidak sampai pada derajat hafiz itu tidak boleh mensahihkan hadis atau mendhaifkan hadis atau mengatakan hadis ini maudhu'. Yang boleh mengatakan hadis ini sahih, hadis ini dhaif, hadis ini maudhu' adalah seorang hafiz, ahli hadis. Sedangkan Al-Albani bukan seorang hafiz. Lalu seenak-enaknya dia mengatakan hadis ini sahih, hadis ini dhaif. Siapa dia? Inilah yang diucapkan, yang disebutkan oleh pengikut Al-Albani yang berada di Indonesia atau yang lainnya, mengatakan apa? Hadis ini disahihkan Al-Albani. Ketahuilah Al-Albani bukan ahli hadis. Siapa dia yang bisa mensahihkan hadis, yang mendhaifkan hadis, mengatakan maudhu' seenaknya saja? Parah. Parah sekali seperti itu. Naam Syekh. Syekh. Jelas ya? Artinya apa? Al-Albani itu telah melewati batas. أنهيت أم بعده؟ نعم شيخي. ثم أن حديث أن توسل الأعمى بالنبي صلى الله عليه وسلم بالصيغة التي علمه إياها رسول الله صلى الله عليه وسلم عندما توسل به لم يكن ذلك بحضور الرسول عليه الصلاة والسلام، بل الأعمى ذهب إلى الميضة فتوضأ وصلى ودعا باللفظ الذي علمه رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم دخل هذا الأعمى على النبي حيث كان عثمان بن حنيف موجودا، والنبي صلى الله عليه وسلم لم يفارق مجلسه، لقول راوي الحديث الصحابي عثمان بن حنيف: فوالله ما تفرقنا ولا طال بنا المجلس حتى دخل علينا الرجل وقد أبصر كأنه ما به ضر قط. هذا يدل أيضا على أن توسل هذا الأعمى كان في غير حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، وأنه قال كما علمه الرسول أن يقول: يا محمد، في غير حضرته،
في غير حضرة النبي عليه الصلاة والسلام. لما؟ لأن النبي لا يخالف دين الله، لا يخالف شرع الله، لا يأمر الناس بفعل شيء محرم. فقد ثبت النهي عن نداء الرسول باسمه محمد في وجهه صلى الله عليه وسلم، وذلك بدليل قول الله تعالى: لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا. وقد مر معنا هذا الكلام وهذا الحكم وفي تفسير هذه الآية سابقا معنا في دروس في درس ماض لنا. فالنبي لا يعلمه أن يقول بوجهه يا محمد على خلاف ما نزل بنص القرآن الكريم، لا يخالف دين الله، لا يخالف القرآن الكريم، بل قال له ائت الميضة فتوضأ وصل ركعتين ثم قل بهذه الكلمات: اللهم إني أسألك بجاه محمد، اللهم أسألك أتوجه إليك بنبينا محمد نبي الرحمة، يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي، وهي أن يبصر، أن يفتح الله بصره لتقضى لي. ففعل الرجل كما علمه الرسول. الرسول لا يعلم الناس الشرك، الرسول لا يعلم الناس الوقوع في الحرام. هذا الذي يدعي أن التوسل بالنبي لا يجوز، يعني يعلم أن النبي أمره بفعل شيء محرم، وهذا ضلال والعياذ بالله تعالى، نسأل الله السلامة. نعم. Dan ini yang akan kita sebutkan juga bantahan terhadap apa yang disebutkan oleh Ibn Taimiyah. Karena dia mengatakan boleh bertawassul kecuali kepada tidak boleh bertawassul kecuali kepada orang yang hadir, begitu juga yang hidup, yang ada di hadapan kita. Perlu kita ketahui para hadirin rahimakumullah, bahwasanya tawassul orang buta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan ya Muhammad, dengan lafaz yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada saat itu ia mengatakan atau ia bertawassul kepada Nabi itu bukan di hadapan baginda Rasul. Akan tetapi ia pergi ke tempat wudu, lalu ia berwudu di situ. Kemudian dia solat dan berdoa, lalu mengucapkan doa tawassul, lafaz yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu ia masuk pada satu majlis atau majlis baginda Nabi. Dan Nabi pada saat itu belum meninggalkan majlis. Oke. Nabi pada saat itu belum meninggalkan majlis sebagaimana yang disebutkan oleh perawi hadis yaitu Utsman bin Hunayf. Utsman bin Hunayf mengatakan, "Fa wallahi ma tafarraqna wa la tala binal majlis hatta dakhala alaina ar-rajul wa qad absar." Utsman bin Hunayf mengatakan, setelah laki-laki yang buta itu masuk ke tempat wudu, lalu ia salat dan berdoa dengan doa yang diajarkan, tawassul yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu ia masuk pada satu majlis atau dia masuk pada majlis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa qad absar. Demi Allah, kata Utsman bin Hunayf, kami belum berpisah, kami belum meninggalkan majlis, dan majlis yang ada pada saat itu belum lama, sehingga laki-laki yang buta tadi datang dan ia telah bisa melihat. Allah kembalikan pandangannya disebabkan ia bertawassul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seolah-olah dia itu tidak pernah merasakan kebutaan. Oke. Kemudian yang juga menjadi satu dalil bahwasanya dari hadis yang telah kita sebutkan, bahwasanya laki-laki yang buta itu bertawassul kepada Nabi itu tidak di hadapan Nabi. Lalu orang yang buta tadi itu mengajarkan atau mengatakan doa tawassul dengan mengucapkan ya Muhammad. Nabi mengajarkan kepada orang yang buta itu untuk mengatakan doa tawassul, untuk mengucapkan doa tawassul dengan ucapan ya Muhammad di belakang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke. Dan juga telah kita ketahui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala melarang
memanggil baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan namanya di hadapan baginda Nabi. Artinya kita harus memanggil Nabi dengan ya Rasulullah. Tidak boleh kita memanggil ya Muhammad di hadapan Nabi. Sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran, firman Allah Subhanahu wa taala, "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha." Tidak boleh bagi kita memanggil, tidak boleh orang-orang pada saat itu yang hidup pada masa baginda Rasulullah memanggil baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan panggilan ya Muhammad di hadapan Nabi. Oke. Lalu baginda Rasul mengajarkan orang yang buta itu untuk bertawassul lalu mengatakan ya Muhammad. Dan ini hukumnya boleh karena itu di hadapan baginda tidak di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang-orang yang mengatakan bahwasanya tawassul itu adalah syirik, orang-orang yang mengatakan tawassul itu hukumnya haram, seolah-olah mereka mengatakan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kesyirikan. Mereka mengatakan bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan perkara yang haram, wal'iyadzu billah. Ini merupakan kesalahan, merupakan hal-hal yang sesat. Karena baginda Rasul tidak mengajarkan kesyirikan, Nabi tidak mengajarkan haram. Nabi mengajarkan tawassul, maknanya adalah tawassul hukumnya boleh. Lalu kenapa mereka bisa mengatakan bahwasanya tawassul itu syirik, tawassul itu haram dan sebagainya? Dan ini tidak ada dasarnya. Jelas ya? نعم شيخي. هل لأحد سؤال أو استيضاح أو استفسار؟ Ada pertanyaan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Izin Ustadz, mungkin malam ini tidak ada pertanyaan. Jika ada pertanyaan mungkin langsung admin atau melanjutkan untuk minggu depan Ustadz, karena waktu kita sudah terbatas Ustadz. Di sini sudah jam 9 lewat. Karena kita ada kuis. Walaupun satu pertanyaan tidak ada, mana tahu ada yang kurang paham. Oke, baik. Silakan yang ingin bertanya, langsung open mic-nya. Satu pertanyaan, silakan. Kemarin kayaknya ada Bunda dari Makassar yang ingin bertanya tentang tawasul, kalau nggak salah. Semoga semuanya tetap semangat ya tengah malam gini. Belum tengah malam sih maksudnya. Silakan yang ingin bertanya. Satu pertanyaan. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullah. Ustaz, tadi mau tanya yang amal soleh yang kita lakukan itu maksudnya ada kriterianya atau apa saja? Itu maksudnya semua amal yang kita lakukan atau untuk amal-amal tertentu saja? Makasih, Ustaz. Assalamualaikum. Syekhi, نعم. الأعمال الصالحة التي نتوسل بها هل هي أعمال مخصوصة أو كل أعمال صالحة لنا أن نتوسل بها؟ بأي عمل صالح؟ بأي عمل، كل amal saleh. Nah, semua amal saleh, Bunda. Apapun itu bentuk amal saleh, boleh kita bertawassul dengan menyebutkan amal saleh tersebut. ورد في حديث دعاء التوجه إلى المسجد فيه نص على ذلك. اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك وبحق ممشاي هذا. فإذا جاز والنبي علم أن يتوسل بحق الممشى فكيف بحق الذوات الفاضلة؟ فكيف بحق أفضل الذوات الذي هو النبي صلى الله عليه وسلم؟ فهذا يدل على أن ذلك
جائز لا شك ولا ريب في ذلك. Jadi Bunda, bahwasanya kata Syekh semua amal soleh itu apapun berbentuk amal soleh itu boleh kita bertawasul dengan amal soleh itu. Disebutkan dalam satu hadis tentang tawassul, yaitu doa ketika kita keluar dari rumah menuju masjid melaksanakan salat. Di situ disebutkan dalam hadis Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilin wa bihaqqi mamsyaya hadza. Oke, di sini kita bertawassul dengan as-sa'ilin, begitu juga mamsyai yang merupakan amal soleh. Oke, itu hukumnya boleh. Amal soleh saja amal soleh itu merupakan ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dan bagaimana dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang merupakan afdalul makhlukat, maka itu hukumnya lebih lagi hukumnya boleh. Maka boleh bertawassul kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kata Syekh. Nah, أيوه. ada lagi? ada lagi? Ada lagi yang tidak paham, itu yang paling penting. Kalau kuis bisa kita undur. Tapi kalau masalah paham atau tidak pahamnya itu paling utama. Nah, Ustaz. Eh. Ada pertanyaan lagi? Yang tidak paham? Ustadz, bedanya sama yang Subhanallah. kemarin apa Ustadz? Apa? Yang kemarin itu apa ya Ustadz? Oh, istighosah ya. Beda sama ini ya Ustadz ya. Tawassul ya. Hampir sama. نعم شيخي. إيه. لا يوجد السؤال. لا يوجد. إذن إلى هنا اليوم. نعم شيخ. والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم شيخي، على نعم. أظن سيفعلون شيئا من الكويس. من ماذا؟ كويس يسمى بكويس، لا أعرف. إعطاء الهدية. هناك عطية التي ستعطى إلى الحاضرين. يعني لا أدخل في الدعاء، هم يعملون الدعاء. أتأكد. Iya. Kak, ini mau tutup dengan doa langsung atau ada acara lagi? Izin Ustadz, ditutup dengan doa, nanti ditutup dengan moderator. Untuk peserta kuis, untuk kuisnya setelah kajian semua bubar, cuma tersisa peserta dan para panitia aja Ustadz. Karena peserta lagi mungkin pada malu Ustadz, karena kita open video kamera khusus peserta aja itu Ustadz. Izin. Oh, oke. Kasihan juga saya شيخي kemalaman mau istirahat. شيخي نعم. يفعلون البرامج بعد الدعاء. عليكم بدعاء. بارك الله فيك. طيب إذا لن أطيل بالدعاء اليوم إن شاء الله. والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم باعد بيننا وبين معاصيك كما باعدت بين المشرق والمغرب يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رؤية النبي محمد في هذه الليلة على صورته الأصلية، ونسألك الثبات على كامل الإيمان. اللهم ارزقنا التقوى والولاية. اللهم إنا نسألك شهادة في سبيلك ووفاة في بلد نبيك. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. اللهم اجعلنا من الذين تبشرهم الملائكة برحمتك ورضوانك، واجعلنا من الذين سيبشرهم سيدنا عزرائيل بدخول جنتك بلا عذاب يا أرحم الراحمين يا الله. اللهم اجعلنا من الذين يعبرون الصراط طائرين.
واجعلنا من الذين اللهم اجعلنا من الذين يشربون من حوض نبيك شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم وأدخلنا الجنة بلا عذاب. اللهم كما جمعت بيننا وبين بعض المسلمين في هذه الدنيا على طاعة، نسألك يا رحمن يا رحيم أن تجمع بيننا وبين الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين في مواقف يوم القيامة وفي الجنة. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي محمد وآله. نقول جماعة: لا إله إلا لا إله إلا الله الله. محمد رسول الله.